Vai Nicolás, vai Ricci, vai Ricci, vai Ricci Non così, bravo Ludo, bravo Ludo A te che c'è fuori Francesco e Manu eh Sì Dai, ho visto Dai Leo Bravo, va bene, va bene, dai, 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 dai Bravo Sam Cristian Scala, Cristian Scala Così, così Grande Ludo Adesso c'è fuori Nicolás No, Nicolás, va bene, bravi Sono in due Tira Francesco Spostiamola ai Cri Me lo fa il Toro, me lo fa il Toro Dai Nicolás Oh, un rarissimo Vai Toro Occhio Manuel, guarda la palla Bravo Ludo Bello Bella, bella, era bella questa Sì Dai, va bene Cristian Dai Cristian, dai Cristian Dai Cristian Tira Palla Palla Che Bello Calere Dovevamo al confusstenze Grazie.